Johar ge, ondo nawa video re ape man ko ela daram. Nen video soben koge bu nel sangeta, last haba bu neleka, ondo okon ko kako subscribe te ko do subscribe no ta kabu. China chi nia do utu re bulung ka hare lekan jinis, subscribe te do bugi bani adawa. Ina mente nen last amba nelepe nen jaga re china hoba kana, abu ho kolo inate Christian dhormo kolo china chilikete aramboena, chilikete nen jagar do jagar ked kowa. Ina mente pura muched amba bu neleka. Ape bar basa ge ale le hapa kana mente ale le rike ted pia le. Tayuk ke ko ako asu duku lage china lage mena ko mente na ako tayuk ke ko mente. Ondo ge am nia kaji do ape tate kharabo tana, ale china suri pe tana huna. Tobina gem kaji no hane gi iyem. Ale inka judi le laga tin ape tai di tinta soben sam bandi so go ke tele hulera cho pia soben. Bonga buru ko siba kina chi inga mapung te ko chi kage. Mana punam do ko bonga ko gia. Am na hasu duku lagi te nehura pe sen kina mente ina rege pure am do ama chitan rege rakab rege adu. Side Muno te giran do ko sibali chi kage. Ita hatu ho ko okon bonga mine jumbo te aguin pe mene am do bonga do mila na kage. Ita hatu do do neli ya. Ale nen hatu re giran le keria kai mente ape bani na pe ju hantangan par sale no pe ju te kati kule go taba pia. Ale giran le keria kai mente Hindu ko talar mena pia. Ha? Ale nen saitan talar mena pia ju. Saitan ko jom pia ko ape atu men pe nya age. Anja. Ale jon male ale saitan ko. Anju jeng ho ina ti saitan mita le kati. Soitan mente kaling kaji ke me jana mente kaling nina ke joko lo ling kaji lano ker ke jilke chera goyan te nina ling ne mana. Jilke chera goyan am ke masala ina. Chilkem ragoyena andom go ek rega ki monang. Ado niya na bing kaji raga anya sabena jena. Kaji kita nyono kubu men ke da ape munoi te ina kakam kakam ture de ngayo ke nada ando. Kaji kaji ye. Okona nal kita okona kaji kita kita okona ayu me kita bure bure kaji ke kaji giya. Am do kam nila ke kam kaji. Kam nila kam kaji kendo. Ando okona nila ke ting adana ko kaji ke ina den kaji giya. Am do kam adan chi am kaji ked do? Ha? Okon tare jalki, landi pirin jalki chi, okon tare jongki e. Ina ka namang nanja. Ale min din le apatad pe te ondo ge pe potani tena do. Kale arga to. Giram talare mina pe, ale isu le baniye pe mene tena. Soben ge pe baniye, ale yo le baniye ge. Ale ma pura ge saitan pe hinsep pe le do. Saitan kar do chikete jom ki? Ale ma le ojora re do le ape tangan ten pe sapana. Kumbu kam nam dai tena, hanare ona ma le me. Ada hon jom ra porbana em le. Na hon jom re aname ka? Iya. Arga ete. Arga ete token me ge mente. Iya. Sopola lang mente. Do, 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 do. Idi pe do. Dola, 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 hobaena do ka ke, dola, dola. Dola, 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 dola. Aling geling kapajina, aling naga je ware kale kapajina, bar ling kapajina. Aben sungel re kaben kapajina? Ha? Uwa tar kabu kapajiken, kapajiken dola. En moyo ko ge tobe. En age. Ado, han beda ta ado. Chikana ria, endo nen oko do tina ria mena koa? Ha? Inka do kage. Ha? Am do ulta pulta budi ko do kage. Koram me ale jeng me alam rago rele. Ale le adana kapaji enre moyo ko dube ko. Jai lo le kapaji re endo ale moyo ko na ale ke aju ked koa. Chikete eno ka japa ana? Ha? Ka dube? Ha, kaji te nam do ulta pulta te. Mise leka dulko le do thikim saijiyo. Anja. Dolang udube me do. Anja, anja do. Rodaru me, rodaru mitading he. Aye, koron do rodaru kaku japa, koron tina mente kam bugi. Poisa do okoy korcho keda? Tina mente kape bugi. Ake torang korcho akana ena subida ki iro. Enam te da kaji ten. Poisa maling em ked ge do. Ama poisa te okaling sina kana bali gari tili sen lina le, sen lina. Ena tiro poisa chanap te sudo chaba ena te poisa le imai tina kale imai. Te am korcho akada? Bine bure mane imiteng rasan buri lokin birodo lena. Ende mien pundi sandi muli dali koronji pararen diuri huju lena. Ente men kida, en sim bo oli, en sim maleme sandi. Endo sim bo oli, ente bu imai. En sim imad ko sandi. En sim kako imadi. Bajar pa teko huju ina Debra bure teko bajar ko nirlina. Endo ni doko banyani kine. Ente huju te chana ale ware ko bitana. Ni bure minai giya. ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱞᱮ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱤᱴᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱺᱰᱤ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱦᱩᱰᱤ ᱮᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮ, ᱮᱥᱚᱨ ᱦᱟᱸᱥᱟᱧ ᱛᱮᱱᱤᱧ ᱛᱚᱞᱤ, ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱮᱫᱟᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱥᱤᱢ ᱥᱟᱺᱰᱤ ᱢᱤᱰᱚᱧ ᱮᱢᱟᱹᱧ᱾ ᱮᱱ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱟᱭ ᱮᱢᱟᱰᱤᱧ᱾ ᱯᱩᱬᱤ ᱮᱱᱮᱛᱮ ᱱᱤ ᱵᱟᱧᱟᱲᱤ ᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱪᱟᱲᱟ᱾ ᱪᱟᱲᱟ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱢᱤᱥᱤᱝ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱰᱮᱵᱨᱟ ᱵᱩᱲᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱧ ᱢᱤᱭᱟᱹᱱ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱟᱯᱮ ᱥᱤᱢ ᱠᱚᱧ ᱮᱢᱟᱹᱧ᱾ ᱮᱱᱦᱚᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱮᱱᱮᱛᱮ ᱱᱤ ᱵᱟᱧᱟᱲᱤ ᱮᱱᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱱᱤᱨᱵᱷᱟᱜᱽᱭᱚ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱱᱤ ᱦᱟᱱᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟ ᱴᱩᱬᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱚᱲᱥᱚ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱮᱱᱮ᱾ ᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱩᱞᱩᱞ ᱠᱤᱭᱮ, ᱮᱱᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟᱹᱧ, ᱱᱩ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱱᱩ ᱠᱤᱭᱮ ᱞᱤᱧ᱾ ᱮᱱᱮᱛᱮ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱛᱤᱧ ᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱪᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱡᱟᱫᱟ ᱵᱩᱲᱮ ᱪᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱠᱤᱭᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱭᱮ, ᱟᱯᱮ ᱵᱚᱛᱚᱞ ᱟᱨᱠᱤ, ᱟᱯᱮ ᱥᱤᱢ ᱠᱚᱧ ᱮᱢᱟᱹᱧ᱾ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱵᱩᱜᱤ ᱮᱱᱟ ᱱᱤ᱾ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱮᱱᱮᱛᱮ ᱮᱱᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱮᱱᱮ, ᱱᱟ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱮᱨᱟ ᱵᱟᱧᱟᱲᱤ ᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟᱹᱧ, ᱮᱸᱰᱮ ᱥᱤᱢᱤᱱ᱾ ᱢᱤᱭᱟᱹᱱ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱟᱯᱮ ᱥᱤᱢ ᱠᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱧᱟᱲᱤ ᱪᱟᱲᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱥᱤᱢᱤᱧ ᱮᱢᱟᱹᱧ᱾ ᱢᱩᱥᱤᱧ ᱟᱥᱤ ᱠᱮᱫ ᱯᱮ ᱪᱤ, ᱩᱞᱩ? ᱦᱮᱸ? ᱱᱮ ᱵᱩᱲᱤ᱾ ᱪᱟᱠᱟ ᱛᱟᱡᱤ ᱥᱟᱢᱲᱟ ᱨᱮ ᱜᱟᱡᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱚᱱᱫᱚᱨ ᱵᱩᱲᱤ ᱠᱩᱞᱤ ᱵᱩᱡᱩ᱾ ᱱᱟ ᱪᱤᱱᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟ ᱫᱮ᱾ ᱟᱢ ᱭᱟᱨ ᱡᱤᱢᱟ ᱢᱟᱫᱟᱱᱟ ᱢᱟ ᱟᱢ᱾ ᱟᱢᱟ ᱥᱤᱠᱟᱹᱣ ᱛᱮ ᱪᱤ ᱤᱨᱟ ᱫᱚ, ᱤᱨᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮ? ᱟᱹᱧ ᱥᱤᱠᱟᱹᱣ ᱠᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱫᱚ? ᱟᱫᱚ ᱠᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱡ᱾ ᱟᱢᱟ ᱤᱨᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱭ? ᱟᱞᱮ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱭ ᱪᱮ ᱟᱢ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱩᱞᱩ? ᱟᱢ ᱜᱮᱢ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱟᱢᱟ ᱤᱨᱟ, ᱱᱮᱞᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱟᱝ ᱠᱟᱯᱟ ᱮᱸᱰᱮ ᱱᱮᱞᱠᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮ ᱟᱭᱟ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱟ᱾ ᱠᱟᱯᱟ ᱡᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱟ ᱦᱚᱞᱟ ᱜᱮ ᱪᱤᱞᱠᱟ ᱪᱤᱪᱟᱭ ᱠᱟᱯᱟ ᱡᱤ ᱠᱚ᱾ ᱥᱤᱢᱩᱱᱤ ᱟᱥᱤᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱤ? ᱟᱯᱩᱢ ᱰᱮᱵᱮᱨᱟ ᱵᱩᱲᱮ ᱢᱤᱛᱟᱭ ᱛᱮᱱᱟ, ᱟᱢᱟ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱤᱨ ᱠᱚ ᱤᱱᱠᱟᱭ ᱛᱮᱱᱮ ᱫᱟᱜ ᱫᱩᱞ ᱛᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱜᱮ ᱟᱯᱩᱢ ᱫᱩᱞ ᱠᱤᱨᱟ ᱱᱮᱱ ᱤᱨᱟ ᱱᱤᱨ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮᱸᱜᱟ ᱟᱠᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱟᱠᱟ ᱛᱟᱸᱫᱮ ᱠᱤᱱ ᱵᱩᱲᱤ, ᱮᱨᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟᱝ ᱟᱢ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱢ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱟᱢᱟᱜ ᱮᱨᱟ ᱫᱚ᱾ ᱱᱤᱱ ᱛᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱱᱟ ᱱᱤ ᱟᱧᱟ ᱦᱚᱱᱟ ᱟᱭᱟᱜ ᱡᱚᱢᱟ ᱠᱟᱪᱤ ᱵᱩᱠᱟ᱾ ᱱᱮᱱ ᱨᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱜᱮ ᱠᱟᱪᱤ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱨ ᱠᱟ ᱛᱟᱭ ᱱᱮ ᱱᱤᱨᱮ᱾ Iya, ane gadi ko hujug, ane gadi ko, ane gadi ko hujug. Jojo dam te teng or agui, tagi te da akon duli, tapi ale chika kachi. Aña era ai somjao iye. Ondo mido era ai somjao iye. Jai jomor era do jai jomor ko somjao ko. Ama era enkam somjao te kaji. China re okolo kapaji tene? बारंबार ge kaji tene, बारंबार kaji tene, okolo alam apar ge, okolo alam. Apar ge, apar ge, ena do. Ene intar ko taiken da añ en sirme ge agu kidene. Ente baba iye to hoa kar pe tena arjim hoa chitan pe de etana kachi añe to koi pe mene tana. Leda daru le. Intare mido hon iyana heme, heme ko nutum di ini go iyana. Ini barkom ko jigren bayi itele to pa kayi. Inne intar pe, intar ko taiken re do. Añ do baba in rum te. On goya kana barkom bano. Ni mina igia barkom mido bai ke tele. Ini gide giti gide hon goya kana. Dum su sa sa. Dele lai kani gide. Iya, iya, salangi nua en hon do heme ko nutum li. Ente chanam do sa sa chabayan da entang kani pa do guya kan. Añ do ten gea baba ua bite. Am marda ina añ kaji kete ko am nila do jingkal. Ni hapi ni te ju ama kakata seno me kia uli te sa baki ni entang tana anja akit ke seno ju. Ne enso chabaya tan. Oh, no akit ke seno. Do chabaya tana. Pa do hon do guya kan. Añ do rung ten gea baba. Chanam do anja akit ke seno ju. He, te tene. Akit kidan seno, seno panja kirin. Goyan na. Goyan gida ina tingkul mitan de. Rung ten gia ma. Ane, ene tala gura ene sur sugurar ko taikina do. Nikate mila hon taikina, nikate ua taikina. Ende in rung ten. Chanam ende inte parkom ko bai kida ente en hon le tupa kai. Nide mitan tena lang giti go ma añ do kanya ene inta imin puda taikina. Bugite. Han kutiyo kaña, nen kutiyo kaña, ing do talañ megeng mitei. Sopla reyom da gat do bondo. Da gat do bondo. Sopla reyo da gat do bondo. Mamu pamu do bangku na, kumbu mamu do. Bandapukuri oran do bondo. Total bondo. Total to bondo. Sopla reyo pe da reyo pe banda gat ko do bondo. Bondo. Ale kumbu ko banda china re moran. Okoram kesi. Ai. Ale kumbu bondo. China re. Ale mana ka dia. Acha, ape penggo to chimin sange aya pe tai kina, ka baro piyo ke pe tai kina, chimin sange pe tai kina mar kaji? Ha? Chimin sange pe tai kina aya portome te. Eno ko do koniya. Eno do, inku do okoy jom ked kowa? Inku abu ge bo joma ked kowa. Inku ko do okoy jom ked, inku ale ge jom ked kowa. Eno do, ale do, eno do ale jom kiye. Eno do. Ente china re enka do pe kaji. Jomi lika re bang kintu kakin pora hochi ki. China, chili kete ko kema meya, ena kaji me. Am duniyam kaji tene che. Puisa tina re em puri pina mente tina kaji. Naga ute kancha so, naga em puri. Añ ding kaji kida. Abu do nana hatu re baba chaule re kumbu jumbui do bang. Taru dia jo puro lagi tu kumbu jumbui do mina akua. Kuli o kam kuli kine ramu iram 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 iram. Kemam magan dayar chimin kin korcho akada ina ko seke na gele asimiya. Chimin chimin kin korcho akada ina ko, enate bhul kete ko ja ko kaji me moyo ko ina ko soben tising ge. Endo ale do naikin lage le chas hoye tana. Ale do tina chas dole adan recha, ale do kumbu tegele asulo tan do. Ha, chas tana re pella le, ale ote asa mina recha, ape ote asa regele asulen tana. Rimiten aña era choduli tene, aña era judi rimiten moyo talare kaje bumna kadiña, am ki moyo talare. Na do hat re kom te am dom dang. Kaji kida ko. Hana niyam kaji. Am okonam kaji de na taka dorkar ya. Niyam kaji ko china hoba. Am apun bijere chiminem korcho lida. Ene kam banchao, ene ta añ muju, seno ta am tare jom pi tam. Aña ahi ligi miti de ma, hati buri de mandi burka talka bokor bokor ke doñ me tan. Imi er kena eperang do liam. Kintu kaji do ape ge bhul eda. Ale ma kuli ho kale kuli nam mitena, chi jagar ho kale jagar nam mitena, ale kai kaji kabun kai intar ko jom ki mente. Do, en chino borno. Intar. Musi chena bo kapaji tena. Endo ko ina do kaji pe tana, bonga buru. Endo anno, are omente ro kajina alape ema. Enta ale Jisu, ale Jisu kale ema. Kajina kale ema.